Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕн абон сӕрмагонд фӕлварӕн сарӕзтой ӕрдзы хъӕбысы. Сӕ нысан уыд, ӕрцӕуынӕй тас кӕмӕй у, ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй хи бахъахъхъӕнын. Хӕххон уавӕрты ӕмӕ донивылдты рӕстӕг архайын хъӕуы цырд. Аттестацийы ӕдасдзинадӕн пайдайаг рауад. Фӕлварӕнӕн аргъ кодта сӕрмагонд къамис Мӕскуыйӕ. Нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс йӕхи цӕстӕй федта ирвӕзынгӕнджыты сӕрӕндзинад ӕмӕ ацы сахатмӕ йе рмӕг равдисынмӕ цӕттӕ у. Фыдбылызы бахауӕг адӕймаг фӕцӕфтӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуы фервӕзын кӕнын. Фылдӕр хатт афойнадыл конд ӕххуысӕй аразгӕ вӕййы адӕймаджы цард. Ацы хъуыддаджы хъӕуы рӕвдз архайын. Цыбыр рӕстӕгмӕ къордӕн уый бантыст. Кинологон службӕйы кусджыты ххуысӕй ирвӕзынгӕнджытӕ сарӕзтой, алыгъуызон ӕрдзон уавӕрты ахӕсты чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕныны сӕрмагонд фӕлварӕн. Ныртӕккӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ ссардтой, хъыгдард чи баййӕфта, уыцы нӕлгоймаджы ӕмӕ йӕ сӕрмагонд ахизӕны бӕндӕнӕй конд ахизӕны руаджы тӕккӕ раласдзысты ӕдас ранмӕ. Аттестаци сарӕзтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад. Ахӕм мадзӕлттӕм республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, арӕзт вӕййынц ӕрвылаз. Специалистты фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн сты ахсджиаг. Нӕ косгутӕ ачи гъуддагмӕ алли бон дӕр цӕттӕ кӕнунцӕ сӕ куст уӕхӕнӕй ма айдагъ ӕртанжемӕ ӕртанжи ӕндӕрчи нӕ фал алли бон дӕр сӕхе цӕттӕ кӕнунцӕ нӕуӕг идетӕ гъуддӕгутӕ чидӕриддӕр цӕуй ервӕзуни туххӕн, уони сӕхецӕн бӕрӕг кӕнунцӕ ма сӕбӕл архайунцӕ. Ӕзӕндӕрчи нӕмӕ ауӕхӕн ахуртӕ, тренировкитӕ фӕууй. Куд фӕззӕгъунцӕ, ӕмгъудгонд дӕр фӕуунцӕ, ӕнӕмгъудгонд дӕр фӕуунцӕ, уой туххӕн ӕма цӕмӕй де косгутӕ цӕттӕ уонцӕ сӕ куст кӕнунмӕ. Уомӕ гӕсгӕ, куд фӕззӕгъунцӕ, плановыйтӕ дӕр фӕууй, внеплановыйтӕ дӕр фӕууй. Ӕрхъуыдыгонд таурӕгъмӕ гӕсгӕ адӕймаджы хъӕуы донивылды фӕстиуджытӕй фервӕзын кӕнын. Дамбӕ ратыдта ӕмӕ иу уысм дӕр фӕстиат кӕнӕн нӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ специалисттӕн бантыст бацархайын, цӕмӕй фыдбылызы бахауӕг ма аныгъуыла ӕмӕ йӕ ӕвӕстиатӕй аирвӕзын кӕнын. Йӕ хӕслӕвӕрдтӕ иттӕг хорз чи сӕххӕст кодта, уыдон архайдӕн аргъ скӕндзӕн разамынд. Если в заданном месте Кӕм нысангонд уыд, уым кӕд ленкӕнӕн фӕрӕз балӕууыд афойнадыл, уӕд уый хорз ӕвдисӕн у. Къордӕн ис йӕхи командӕгӕнӕг. Мах фӕкӕнӕм аргъ къорды дӕсныйадӕн хицӕнӕй ӕмӕ командӕгӕнӕджы арӕхстдзинадӕн дӕр. Абоны фӕлварӕны командӕ йӕхи равдыста сӕрӕнӕй. Сӕ куыстӕн райсдзысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кӕмдӕр хъуыд ленкгӕнӕн фӕрӕзтӕй спайда кӕнын, кӕмдӕр хохы нарӕджы бӕндӕн аивазын. Сӕрмагонд ирвӕзынгӕнӕн хайады кусӕг Уаниаты Батрадз ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрдзон уавӕрты алыгъуызон фӕстиуджытимӕ тохгӕнгӕйӕ, ирвӕзынгӕнджыты бахъӕуы, фыдбылыз кӕм ӕрцыд, уым цалдӕр боны кусын. Ацы ран мӕнӕ мах аразӕм палаточный городок кӕй хонынц, ахӕм бынат. Ахӕм палаточный городок февӕрӕм бирӕ рӕстӕгмӕ цы рӕттӕм ацӕуӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ кӕм ӕрцӕуы, ахӕм рӕтты. Ныртӕккӕ мӕнӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмбырд кӕнынц уыцы палаточный городок. Уыцы ран ирвӕзынгӕнджытӕн вӕййы сӕ улӕфӕн бынат, сӕ хӕрӕндон ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕ. Фӕлварӕнӕн хатдзӕгтӕ скӕндзӕн сӕрмагонд къамис Мӕскуыйӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 100 ирвӕзынгӕнӕгмӕ ввахс. Уыимӕ фараст адӕймагӕн та аргъ скӕндзысты сӕ профессионалон ӕмвӕзадӕн. Ирвӕзынгӕнджытӕ зӕрдӕ дарынц, фӕлварӕн пайдайаг кӕй уыдзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.